Duniyar basá ek lombor Islami modorásagánor nam óilde Al Azhar University. Al Azhar University yían óilde Ijiptor Kairor mazé. Duniyar mazé Al Azhar University óilde ek lombor modorásá. Duniyar dui lombor Islami modorásagánor nam óilde King Abdul Aziz Islamic University. King Abdul Aziz Islamic University yían óilde Saudi Arobor Jiddar mazé. King Abdul Aziz Islamic University yían óilde duniyar basá dui lombor Islamic University. Duniyar basá tin lombor Islami modorásagánor nam óilde Qatar Islamic University. Qatar Islamic University gán óilde duniyar tin lombor Islamic University. E tin lombor university gán óilde Qataror Dohar mazé. Duniyar sair lombor Islami modorásagánor nam óilde Khalifa University. Khalifa University óilde duniyar sair lombor Islami modorásá. Khalifa University óilde Dubair Abu Dhabir mazé. Duniyar fañs lombor Islami modorásagánor nam óilde Cairo University. Cairo University gán óilde Ijiptor mazé. Cairo University óilde duniyar fañs lombor Islami modorásá. Duniyar só lombor Islami modorásagánor nam óilde King Abdullah University of Science and Technology, KAUST. E modorásagán óilde Saudi Arobor mazé. E modorásagán óilde duniyar só lombor barik modorásá. Duniyar cát lombor Islami modorásagánor nam óilde King Saud University. King Saud University óilde Saudi Arobor Riyador mazé. King Saud University óilde duniyar cát lombor Islami modorásá. Duniyar ancto lombor Islami modorásagánor nam óilde Al Najah National University. Al Najah Islamic University gán óilde Palestinor mazé. Al Najah Islamic University gán óilde duniyar ancto lombor barik modorásá. Duniyar no lombor Islamic modorásagánor nam óilde University of Jordan. University of Jordan óilde Ammanor mazé. University of Jordan óilde duniyar no lombor Islamic modorásá. Duniyar 10 lombor barik Islami modorásagánor nam óilde Alexandria University. Alexandria University gán óilde Ijiptor mazé. Alexandria University gán óilde duniyar 10 lombor barik Islamic University. Duniyar 11 lombor Islami modorásagánor nam óilde Beni Suef University. Beni Suef University gán óilde Ijiptor mazé. Beni Suef University óilde duniyar 11 lombor barik Islami modorásá. Duniyar barik 12 lombor Islami modorásagánor nam óilde University of Tunis El Manar. E university gán óilde Tunisiar mazé. E university gán óilde duniyar 12 lombor barik Islamic University. Duniyar barik 13 lombor Islami modorásagánor nam óilde Suez Canal University. Suez Canal University óilde Ijiptor mazé. Suez Canal University óilde duniyar 13 lombor barik Islami modorásá. Duniyar 14 lombor barik Islami modorásagánor nam óilde University of Sharjah. University of Sharjah óilde Dubair mazé. University of Sharjah óilde duniyar 14 lombor barik Islami modorásá. Duniyar barik 15 lombor Islami modorásagánor nam óilde Kuwait University. Kuwait University óilde duniyar 15 lombor barik modorásá. Duniyar 16 lombor barik Islami modorásagánor nam óilde Sultan Qaboos University. Sultan Qaboos University óilde Omanor mazé. Sultan Qaboos University óilde duniyar 16 lombor barik university. Onoráttu zodi endilla bála bála video saitó mone óile onorá añár Facebook page gán follow goittó no fóraiba, ar YouTube ot sódde óile YouTube channel gán ekká subscribe gorí diba, faille ekkána gorí share gorí faronor saiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.